Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah ila hadrat Sayyidina wa Habibina Syabina Rasulullah Muhammad sallallahu sa'iril amin sani wa sahabah wal qarabah wa tabi'in tabi'in min al-ulama wal awliya syahada salihin wa san ila muallif hadzal kitab summa ila arwahil muallimina syaihina wa san ila arwah Syekh Muhammad Zaini bin Nasangubul wa ila arwah Syekh Muhammad Ridwan Basikabah Jami wa ila arwah Syekh Tuan Guru Haji Sepandai wa ila jamil arwahil muallimina wa syaihina ajma'in summa ila arwahi walidina wa ajdadina jaddatina wa qarabatina wa jiranina wa di jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina minat. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Qala Sayyiduna Ali karramallahu wajhah. La aduwa a'da minal jahli wal mar'u adu ma jahilu. Perkataan daripada Sayyidina Ali karramallahu wajhah, salah satu khalifah sahabat Nabi yang besar, Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Nah, jadi ada yang menarik daripada Sayyidina Ali ini. Sayyidina Ali ini doanya karramallahu wajhah. Ini doa dari kita. Karramallahu wajhah. Semoga Allah Ta'ala memuliakan beliau kan. Doa daripada kita sebertaan ketika kita menyebut nama Sayyidina Ali. Kalau sahabat yang lain itu kayak Sayyidina Abu Bakar Siddiq, Sayyidina Umar bin Khattab, Sayyidina Utsman bin Affan, itu biasanya radhiyallahu an. Nah, bila kita menyebut nama Sayyidina Abu Bakar, dilanjutkan doa radhiyallahu anhu, semoga Allah Ta'ala meridhai beliau. Nah, tapi ketika nama Sayyidina Ali, itu Sayyidina Ali bin Abi Thalib, maka yang setelahnya doanya itu adalah karramallahu wajhah. Semoga Allah Ta'ala memuliakan beliau. Jadi menurut riwayat, kenapa jadi doa Sayyidina Ali karramallahu wajhah, semoga Allah Ta'ala memuliakan beliau, ini karena apa? Karena Sayyidina Ali bin Abi Thalib ini adalah sahabat Nabi satu-satunya yang tidak pernah menyembah berhala, tidak pernah sujud kepada berhala. Makanya doanya itu karramallahu wajhah, karena beliau tidak pernah sujud atau menyembah kepada berhala. Karena sahabat Nabi Sayyidina Ali ini beliau masuk Islam itu dari kecil, dari kekanakan, dari masa anak-anak. Berbeda dengan sahabat Nabi yang lain, mereka itu masuk Islam dikala usia mereka sudah besar, sudah dewasa. Kalau Sayyidina Ali enggak. Sayyidina Ali itu dari kecil sudah masuk Islam, sehingga Sayyidina Ali bin Abi Thalib itu tidak pernah sujud, tidak pernah menyembah berhala. Karena beliau tidak pernah menyembah berhala, maka kalimat sesudah nama beliau yang berupa doa itu adalah Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Kalau sahabat yang lain doanya radhiyallahu an, doa setelah nama disebut gitu. Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an, kalau Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Sayyidina Ali karramallahu wajhah, beliau mengatakan la aduwa. Ini perkataan Imam Ali ya. Imam Ali karramallahu wajhah, sepupu daripada Rasulullah SAW, sekaligus menantu daripada Rasulullah SAW. La aduwa a'da minal jahli. Kata beliau, tidak ada musuh yang lebih hebat
memusuhi kita daripada kebodohan. La aduwa a'da minal jahli. Tidak ada musuh yang paling memusuhi kecuali daripada minal jahli, kepada kebodohan. Wal mar'u aduwu ma jahilu. Musuh seseorang adalah kebodohannya. Nah, musuh seseorang, musuh kita masing-masing itu adalah kebodohan yang ada di diri kita. Wal jahilu, terus dilanjutkan oleh pengarang kitab ya. Wal jahilu waqi'un fi tarkit ta'ati wa fi'lil ma'asi sya'an am aba. Wal jahilu waqi'an fi tarkit ta'ati wa fi'lil ma'asi sya'an am aba. Nah, yang dimaksud dengan orang bodoh, apa orang bodoh? Wal jahil, orang yang bodoh itu adalah waqi'un fi tarkit ta'ati wa fi'lil ma'asi sya'an am aba. Adalah orang yang meninggalkan ketaatan. Nah, orang yang bodoh itu adalah orang yang meninggalkan ketaatan wa fi'lil ma'asi, dan memperbuat al-ma'asi, kemaksiatan. Sya'an am aba, sengaja maupun tidak disengaja. Nah, ini orang bodoh. Definisi orang jahil dalam konteks tasawuf ya. Nah, jadi orang yang bodoh dalam ilmu tasawuf, dalam pandangan ilmu tasawuf adalah waqi'un fi tarkit ta'ati wa fi'lil ma'asi sya'an am aba. Itu orang yang bodoh itu adalah orang yang meninggalkan ketaatan kepada Allah dan memperbuat kemaksiatan, baik itu disengaja maupun tidak disengaja. Ini definisi orang yang jahil dalam pandangan ilmu tasawuf. Fa innahu la yadri ayyu syai'in at-ta'atu allati amarahu Allah bi fa innahu la yadri ayyu syai'in at-ta'atu allati amarahu Allah fi'liha. Karena sesungguhnya orang yang bodoh, orang yang tidak mengerti ilmu agama, la yadri ayyu syai'in, mereka itu tidak mengetahui, dia tidak mengetahui hal-hal yang masuk ke dalam ketaatan yang itu merupakan perintah daripada Allah Ta'ala untuk mengerjakannya. Jadi orang yang bodoh, orang yang tidak mengerti, dia tidak mengetahui hal apa saja yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, orang yang kada mengerti, orang yang kada paham adalah orang yang kada tahu nang mana nang disuruh oleh Allah Ta'ala. Wala ayyu syai'in al-ma'siyatu allati nahahu Allahu an irtikabiha. Dan termasuk orang yang bodoh itulah orang yang kada tahu apa? Kada tahu nang mana nang maksiat, perbuatan seperti apa nang maksiat, perbuatan seperti apa nang dikategorikan sebagai kemaksiatan yang dilarang oleh Allah Ta'ala untuk mengerjakannya. Kada tahunya. Nang disuruh kada tahu, nang dilarang kada tahu. Nah, kada tahu, bahapal jadinya. Nah, ini yang disebut dengan al-jahil, bodoh. Wala yakhruju minaz zulumatil jahli, dan orang yang demikian itu kada mungkin keluar daripada gelapnya kebodohan kecuali dengan nur ilmu.
Jadi makanya di sini penting benar kita itu belajar. Belajar ilmu agama ini penting benar supaya kita ini kada bodoh, supaya kita tuh tahu nang mana nang disuruh oleh Allah, nang mana nang dilarang. Jangan bahapal. Para saku baik ya, digawinya para seseorang baik. Tapi belum tentu mun para seseorang baik, belum tentu menurut Allah itu baik. Belum tentu itu nang diperintahkan oleh Allah. Bisa jadi sesuatu yang baik menurut kita itu malah menjadi sesuatu yang dilarang oleh Allah Ta'ala. Makanya perlu benar kita belajar, berdengar. Makanya kita perlu benar berdengar, hadir ke pengajian. Mukada kawa saben hari, saben per 3 hari sekali barang amun kada kawa juga per 3 hari sekali, saminggu sekali. Nah itu paling bener dah, saminggu sekali itu paling paling lawas lah. Paling lawas tuh jaka kawa tuh seminggu sekali, paling tuh paling maksimal bener udah. Jaka kawa nih lah, jaka kawa tuh saben hari. Jaka kawa tampulo awak sehat. Tampulo pengajian banyak di kandangan. Tampulo ya bener kayaknya bisa aja seorang kada kawa lagi tulak. Seorang nang garing kada kau lagi tulak, atau tuan gurunya kada ada lagi meninggalan udah. Ya banyak kalau udah guru-guru kita nih kada adaan lagi. Banyak lagi tuan guru kita nang kada adaan lagi sudah. Banyak sudah ilmu diangkat oleh Allah Ta'ala. Banyak sudah ilmu nang hilangan. Ilmu-ilmu Allah Ta'ala yang hilangan sudah dengan diangkatnya, diwafatkannya ulama-ulama kita. Guru-guru kita ada dan lagi sudah. Jadi nang ada apa ndak menda tinggal nang pangaji bahari kada bapak. Ada nang diwarisakan pulang nih amun seorang mana bahari kada suam mengaji. Tuan gurunya kada dan lagi. Nah apa nang digawe pada bahapa lah lagi. Jadi untung banget kalau bahari sempat mengaji dan guru-guru kita nang Tuhan sudah nang sudah wafat, untung benar. Walillahi daru Syekh Ali bin Abi Bakar radhiyallahu anhu haitsu yaqul. Ini ada perkataan daripada Syekh Ali bin Abi Bakar. Syekh Ali bin Abi Bakar ini rasanya anak Habib Abu Bakar As-Sakran ya, Habib Ali bin Abu Bakar As-Sakran. Beliau mengatakan al-jahlu. Apa kata beliau? Al-jahlu narun lidinil mar'i yuhriquh. Al-jahlu jersidin. Artinya kebodohan nih. Kebodohan narun akan membakar api ya, narun membakar adalah api lidinil mar'i yuhriquh. Kebodohan itu adalah api bagi agama seseorang yang akan membakarnya. Maksudnya apa ya? Maksudnya itu bila kita kada tahu apa-apa tentang ilmu agama ini tuh bahaya benar. Pacang apa? Lidinil mar'i yuhriquh. Lidinil mar'i yuhriquh itu akan membakar. Maksud membakar itu apa? Bila kita kada berilmu itu maksudnya pacang mati kada beriman gitu bahasanya tuh. Bahaya benar nih. Kita kada tahu di hukum agama ini menandakan pacang sakit kenanya. Kada akun mengaji, kada akun berdengar, kada akun hadir ke pengajian. Iya sudah nih. Kita masuk na al jahlu narun lidinil mar'i yuhriquh. Maka kita ini di kandang ini alhamdulillah nila banyak pengajian. Hendak nang saben hari ada. Ada nang hendak per 3 hari ada, anak seminggu sekali ada, lengkap kita. Jadi sampai amun kita kada tulak ke pengajian juga bagana di kandangan tulak kada tulak ke pengajian, rugi benar tadi. Rugi benar.
Akhirnya mun sudah tuan gurunya kada dan lagi atau seorang ka gering hanya hendak mengaji nah kada kawa lagi dah. Wal ilmu ma'un litilkan nar yutfiha. Nah, maka dengan ilmulah dan ilmu adalah air litilkan nari yutfiha, untuk memadamkan api tersebut. Nah, jadi supaya kita kada apa ngarannya kada terbakar, kada mati dalam keadaan su'ul khotimah, mati dalam keadaan beriman, maka kita harus syaratnya berilmu. Tapi digawe ilmunya diamalkan gitu. Jadi syarat ilmu nang bujur ilmu di sini itu adalah ilmu nang dituntut dan ilmu nang diamalkan. Kadanya sekedar hadir pengajian kada mengamalkan kada, tapi nang bujur-bujur ilmu, maksud ilmu di sini itu adalah ilmu nang kita pelajari, ilmu nang mendekatkan diri kita kepada Allah Taala. Nah, itu adalah ilmu nang kita amalkan. Nah, ilmu nang mendekatkan diri kepada Allah, itu adalah ilmu nang diamalkan. Faqala Sayyidina Al-Arif Billah Umar bin Segab As-Segab radhiyallahu anhu, wa'lam anna al-ilma yarfa'ul wadi' wal jahla yunzilur rafi' faman syarufa nasabahu wa azrama bil jahli hasabuh nazala bihil hal wa wudi'a maqamu ma'al juhal famal hayatu illa li ahli ilmi wa mal mautu illa li ahli jahli. Ini perkataan daripada Sayyid Al-Habib Al-Arif Billah Umar bin Segab As-Segab. Beliau mengatakan bahwasanya ilmu itu yarfa'ul wadi'. Ilmu itu mengangkat derajat orang yang rendahan. Jadi amun orangnya biasa aja, ya, tapi orangnya berilmu itu diangkat oleh Allah derajatnya. Tampilannya biasa aja, ya, tapi orangnya berilmu, orangnya alim, maka itu diangkatkan derajat oleh Allah Taala. Nah, bila sudah Allah mengangkat derajat, luar biasa berarti. Biar manusia saduniaan menjatuhkan orang tadi, tapi bila sudah Allah nang mengangkat, kadang kawannya menjatuhkan. Ini keistimewaan orang yang berilmu, meskipun yarfa'ul wadi, meskipun dianggap orang lain ini adalah dianggap manusia sebagai orang yang biasa, tapi karena dia berilmu, ini alim, diangkat oleh Allah Taala derajatnya. Allah yang mengangkat, kada alang-alang lagi. Allah yang mengangkat derajat orang yang berilmu, meskipun orang lain manusia merendahkannya. Wajahlah yunzilur rafi'. Nah, pulang nih orang yang bodoh, yanzilur rafi', sedangkan kebodohan atau orang yang bodoh nang kada berilmu adalah yanzilur rafi'. Yunazzilur rafi' ya, atau yunzilur rafi'. Wal jahla yunzilur rafi'. Sedangkan kebodohan orang yang kada berilmu itu menyebabkan turunnya derajat, meskipun orang tersebut dianggap tinggi derajatnya oleh manusia, diangkat derajatnya oleh manusia, tapi bagi Allah Ta'ala orang ini kada baisi apa-apa, diturunkan oleh Allah derajatnya, kada berilmu, kada alim. Wal jahla yunzilur rafi'. Jadi bedanya Pak, kalau orang yang berilmu itu diangkat oleh Allah derajatnya, sedangkan orang yang kada berilmu yunzilur rafi', diturunkan. Meskipun orang tersebut dimuliakan oleh manusia, tapi di mata Allah Ta'ala orang ini kada ada keistimewaannya. Orang ini kada ada keistimewaannya, meskipun di mata manusia ini berisi jabatan, berisi kesugihan, berisi harta, dipuji-puji oleh manusia, tapi karena orang ini bodoh, kada ada berilmu, yanzilur rafi',
diturun kada ada keistimewaannya, nah, kada ada artinya di hadapan Allah Ta'ala. Beda dengan orang yang berilmu, orang yang alim dan dia mengamalkan ilmunya, meskipun dia direndahkan oleh orang lain, direndahkan oleh makhluk, tapi ini yang yarfa'illah, ya, orang yang ditinggikan oleh Allah derajatnya. Faman syarufa nasabuhu wa azlama bil jahli hasabuh. Maka bagi orang yang mulia secara nasab, mulia nasabnya inilah nasabnya anak keturunan apa? Nasabnya keturunan orang mulia nih. Wa azlama bil jahli hasabuh. Tapi orang ini kada berilmu, meskipun ini anak tuan guru misalkan, tapi nang anak tuan guru ini kada berilmu, abahnya berilmu, abahnya alim, anaknya kada. Nah, maka derajat anaknya itu turun. Nah, derajat anaknya itu turun karena kada mewarisi keilmuan daripada abahnya atau datuknya. Nazala bihil hal, turun keadaannya. Wa wudi'a maqamuhu ma'al juhal, dan diletakkan makamnya, tingkatannya bersama orang-orang yang bodoh. Orang anak tuan guru tapi kada alim tadi. Anak tuan guru, abahnya aja yang alim. Atau anak orang berpengaruh misalkan, tapi kada alim, turun. Nazala bihil hal, keadaannya akan turun. Maksud turun itu ya derajatnya turun di sisi Allah Ta'ala, karena kada mewarisi kealiman daripada datuknya, orang tuanya. Dia maqamuhu ma'al juhal, dan diletakkan orang tersebut bersama orang-orang yang jahil. Famal hayatu illa li ahlil ilmi, dan tidak ada hakikat kehidupan kecuali bagi orang yang berilmu. Wamal mautu illa li ahlil jahli, dan tidak akan dan tidak ada hakikat kematian itu kecuali bagi orang yang jahil. Jadi orang yang bisa merasakan hakikat kehidupan yaitu adalah orang yang di dalam dirinya ada ilmu. Ada ilmu. Karena lewat ilmu itulah kita kalau merasakan nang sabujurnya kehidupan ini nang kaya apa gerang, hidup di dunia ini nang kaya apa. Famal hayat illa li ahlil. Atau bisa juga dimaknai famal hayat li ahlil ilmi, itu adalah orang yang hatinya hidup. Orang yang hatinya hidup adalah orang yang terus mempunyai apa ngarannya tuh? Orang yang berilmu itulah orang yang hatinya hidup. Maksudnya itulah orang yang berilmu, inya pasti selalu ingat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang yang berilmu, inya pasti terus ingat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena ilmu itu adalah apa ngarannya, menjadi sebab koneksinya kuat lawan Allah Ta'ala. Famal hayatu illa li alim illa li ahlil ilmi. Karena orang yang berilmu, ilmu yang secara apa ngarannya tuh, secara hakiki inilah li ahlil ilmi. Nah, hakiki itu adalah orang yang selalu taat kepada Allah dalam setiap keadaan. Famal hayat, makanya disebutkan famal hayat, orang yang hidup itu adalah orang li ahlil ilmi, orang yang berilmu. Jadi orang yang hidup itu adalah orang yang selalu, kenapa dikatakan hidup? Karena orang yang ini, orang yang berilmu ini adalah orang yang selalu mengingat Allah dalam keadaan apapun. Ingat Allah dalam keadaan apapun. Jadi tanda seorang itu hidup adalah orang itu selalu mengingat Allah dalam setiap keadaan. Dalam setiap keadaan ingat lawan Allah. Dalam setiap kondisi hidupnya ingat lawan Allah. Nah, ini yang dikatakan famal hayatu illa li ahlil ilmi wa mal mautu illa li ahli jahl. Dan hakikat kematian itu adalah bagi orang yang jahil. Kenapa? Karena orang yang jahil adalah orang yang selalu bermaksiat kepada Allah. Kata kawa ini mati sebujurnya orang nih. Kenapa? Karena ini selalu bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang yang jahil. Jadi orang yang selalu bermaksiat kepada Allah itu hakikatnya
jahil. Meskipun kisahnya penampilannya atau pandirannya kisah tahu lawan agama, tapi kalau orang tersebut bermaksiat terus itu ngarannya jahil. Meskipun orangnya bebulang, meskipun orangnya bersurban, tapi amun orangnya bermaksiat terus, pandiran kelakuannya kada baik, kelakuannya menyakiti orang, kelakuannya menzalimi orang, meskipun inya berbulang, bersurban dan sebagainya, itu hakikatnya adalah orang yang jahil. Termasuk orang yang jahil ini adalah orang yang bermaksiat tadi, orang yang selalu gawiannya merugikan orang lain, nyakiti orang lain, kadahkun bersembahyangan, yang diperintah oleh Allah Ta'ala kalau digawinya sambahyang kadahkun, sampuasa kadahkun, pandirnya kisah ma'rifat, pandirnya kisah ketuhanan terus, walaupun orangnya bebulang kah, surban kah, tuha kah, bilanya gawiannya menyuruh kepada kemaksiatan, itu termasuk orang yang jahil, orang yang bodoh. Kada kau diumpati orang bodoh, orang yang jahil, kada kau diumpati, kada kau jadi panutan. Wa fil jahli qabla al-mauti mautun li ahli fajsaduhum qabla al-quburi kubur. Maka di dalam kebodohan, qabla al-mauti mautun li ahli, itu adalah hakikatnya mati sebelum mati bagi orang yang bodoh. Fajsaduhum qabla al-quburi kubur, maka jasad mereka itu adalah kubur sebelum kubur. Artinya apa? Artinya orang yang kada berilmu itu hakikatnya mati. Orang yang jahil hakikatnya itu mati, meskipun orangnya hidup. Meskipun orangnya hidup, tapi itu hakikatnya mati. Fil jahli wa ini imra'an lam yahya bi ilmi mayyit wa laysa lahu hatta nusyur. Dan jika seseorang itu kadada apa ngarannya nih, cahaya ilmu, maka hakikatnya orang itu adalah mayit. Walaysa lahu hatta nusyur. Jadi paribasanya tuh nyaman berilmu juga kita. Nyaman berilmu supaya kita ini kada salah menampuh, supaya kita ini kada salah jalan. Amunnya jahil, kadahkun mempelajari agama, kadahkun bededangar, kadahkun betakun lawan ahlinya, lawan tutuan guru, maka bahaya benar ini ya, karena bisa para seseorang baik, para seseorang ini baik digawinya padahal kada, padahal itu maksiat. Jadi perlu kita bededangar, perlu kita belajar, mun kita kada paham betakun lawan ahlinya. Makanya di sini disyaratkan sebelum kita mengerjakan sesuatu amalan, penting banget kita berilmu supaya kita tuh tahu dahulu nang bujur nang kaya apa. Nang bujur nang kaya apa, nang salah nang kaya apa, nang disuruh oleh Allah nang kaya apa, nang dilarang oleh Allah nang kaya apa. Kita hidup tuh harus ada petanya. Nah, ilmu memahami peta inilah kita perlu ilmu supaya kita tuh kada salah melangkah. Man mata bil jahli wal bu'di 'anillah fa huwal mayyitu haqiqatan wa in kana hayyan suratan wa jisman. Man mata bil jahli, barang siapa nang hidupnya dalam keadaan bodoh, jauh daripada ilmu agama. Cirinya tadi orang bodoh nabaka 7 maksiat. Ini orang bodoh itu, orang yang jahil itu bukan orang nang orang nang biasa aja, tapi orang nang bebulang, nang orang tampilannya agama tapi orang itu gawiannya maksiat.
Pandirannya apa gawiannya maksiat aja kada kau meninggalkan maksiatnya tuh, maka itu termasuk daripada nang jahil juga. Aiman mata bil jahli wal bu'di anillah, barang siapa nang dalam keadaan bodoh wal bu'di anillah dan jauh daripada Allah, artinya katuju bermaksiat nih. Orang ini mana sudah kada paham agama, mana bermaksiat aja gawian, atau nang paham juga agama cuma kada hakun ampeh daripada bagi maksiat, ya sama aja juga pada jahil. Fahwa, maka itu termasuk daripada fahwal mayyitu hakikatan, maka itu adalah mayit yang sesungguhnya, mayit secara hakikat. Wa in kana hayyan suratan wa jisman, meskipun orang tadi itu masih hidup secara jasmani, secara fisik orang tuh hidup aja, cuman orang nih gawiannya maksiat terus, maka itu hakikatnya adalah mayit. Qala ba'dus salafi, qalu ba'dus salaf khairul mawahib. Salaf ini artinya ulama-ulama terdahulu ya. Khairul mawahib al-aqla, khairul mawahibi al-aqlu, wa syarrul masaib al-jahlu. Sebaik-baik pemberian nikmat daripada Allah adalah al-aql, kecerdasan. Kecerdasan yang dipakai gesan memahami, mempelajari ilmu agama. Wa syarrul masaib, dan seburuk-buruk bencana, bala, musibah adalah al-jahlu, adalah kebodohan. Kebodohan terutama dalam hal agama, al-jahlu. Termasuk daripada tadi al-jahlu ini adalah orang yang katuju maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Afdal dzikri wa'lam annahu la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, Sayyidina Muhammad Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim. Subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim. Subhanallah bihamdihi, subhanallahil aliyyil azim. Allahumma salli ala habibika Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala habibika Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.
اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة. مالك يوم الدين نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم اجعله حسنة بالله وتقبل بفضلك وجودك وكرمك وإحسانك ومن سنجلين هدية تسل حضرة سيدنا رسول الله صاحب شر ما عند الله سيدنا محمد بن عبد الله ومن سائر المسلمين والصحابة والقرابة عن تابعين العلماء والأولياء وشهداء الصالحين وسيدنا رسولنا الإمام المهاجر الله نساء وسيدنا عبيد الله من نساء وسيدنا الفقيه مقدم محمد بن علي العلوي والحبيب علي بن الفقيه والحبيب بن درهم السقام بكر السكران والحبيب عبد الله يدرس الأكبر بكر بن عبد الله يدرس العادني والحبيب مرمضار بكر بن سالم صاحب بن الحبيب مار بن عبد الرحمن العباس بن الشيخ مبارس والحبيب بن جبري والحبيب بن الله بن علي حداد معلوي والحبيب علي بن حسن الهبشي وأهل الدريم وسيون إنسان الدرك والحبيب عبد الله محمد بن إنسان جزولي والشيخ ممروزير والشيخ معذب الدين يد يسمى لرسول الله الشيخ عبد القادر الجيلاني وقد الحوالي الشيخ أبي يزيد المصطفى وترميزا وقد العلماء محمد بن محمد جزير سن عمر سن وسن سن وعدي سن حبيب محمد بن الكريم السمن المدني والحبيب بن سنغافور سن ورد بن جبر طابع عبد المعبر هنا الشيخ محمد راشد بن عبد الله البنجري كلام بين الشيخ زين كشف الانوار بن جنس بن البنجري والشيخ حسين محمد الغدماجي والشيخ شهرواني عبد الباقر والشيخ مشارني قنبون ملاوي والشيخ سمن ولي والشيخ سمن جليل وشيخنا وإمامنا قدوة نور بن وحيدا الشيخ محمد زيني بن عبد الوهاب وزمنا الشيخ مازن أبو سنة تقول جمعنا منصوب ملاتون قرو هاجي خير دده يرس بند وإلى جميع الأرواح المعلمين شيخنا أجمعين سمي الأرواح والدينا أجدادنا غرباتنا وجيراننا جميع المسلمين زمار من اللهم اغفر لهم ورحمنهم اللهم اغفر لهم منهم واغفر لهم من زد الرحمن المغفرة وشامل القبور المسلمين وأدنى وبعد ورجع من الدنيا ولا إله إلا الله من رسول الله اللهم إنا بالإيمان نطاقا مرشد من رحمتك الرحمن الرحيم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتمنى التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله وسلم الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم.